Nonangkeleji Lok Sabha MP election of Parman APHLC Asong Tomen Jirikindeng long Rada Ameipi Kepamanpon. Laka Sirkep Amreng constituency ke Paro Jirikindeng Patho Klamalong APHLC Asong Tomen Rada Ameipi Kepamanpon. Bangso Rada Ameipi long Kacharipon Akai Loblin Hansin Mensi Mai Charipon lo. La Bangso Rada Ameipi long Nonangkeleji Lok Sabha MP election long APHLC Asong Tum Kosom Sik Ong Dong Vote Pen. Lok Sabha election along impiang hoy along kacapai ponji maputak si bangso mai long ning Jepon. Lapen non Lok Sabha MP election apor hot BJP Asong Tomen Ason benangka bai pondoji. Bons tami ilitum karbia khai tum cepalu dunang ni karbia khai akari kisumen kejok wanjiapan. APHLC Asong men Lok Sabha MP election along APHLC Asong men MP candidate jai katharapan. Keong dong avot ben pahai lonang lapen karbia khai kisung pajok wan lonang. Bangso Rat Ameipi long ASDC BJP Congress amethanga party pen chosi. Don Throk kebran nerkep tuna tum APHLC Asong long keong dong ara tum cepok donsi. APHLC party apan jako orang pidun. Bangso Rat Ameipi long alisar pamana pengpen Lok Sabha MP election along APHLC Asong pen MP candidate jai kathar kursing timung votar lang sele Ameipu. Bikram Hanse secretary Doneswar rong para pen APHLC Asong kethi kiding tum chetong dun. Kaduk kawe amreng constituency ra tum bangsuri Throk Armu chetong dun si Bangso Rat Ameipi long mesen men pachun ponlong pamilo. Itu independent candidate ASDC tundado nilitado la penhala soa GSP tundado GSP man ang sikroy dun eto ni course and elo APHLC tunay course pa pensora na alam tum sa permanent na airport kuloyo nang ikroy dun no amat pilo ay plaka sohot bangil disyo pan hat dispur pelo ne telefon nang elo Amar ha hewa lohang konde. Ang edisi der sorkrepen nang pipelo torske. La penhala sangma phanta hala GSP ko candidate phanta hala phanta intan na hangde batai thompi. Ke chengko na kroi dino an pargena batai thompi na hang konde bi sorkrepen hala ta. La sinel in check sota hada ama. Aholam le. Yang seti dulu mak puneli ku, ameng ku keda ada masih jadi, usi pu hok net, tong ki si do muni, anke kopi lo, amasi ma thatu lo, arnam hempurnam nare peling ake misina pilu, blessing in disguise ku ingraji tu kapacit kopoloma kacepatu nak amat akhir jume nang kirong jadi kacepatu ben akhir jume nang kirong alam si api alam dokta putur lo nili tumata pulo ini tum nintan nerkep labang suat tors latatina tors day plastik tors kali tinga tors bat tors ke plastik sitahin hodak tikihen Ingat tors, bateri ka ikeder, itu lanlak dulu mati itu, di, pakai lanlak dulu gende, kacini ni ke pakai dat dulu gende hokar yang long, di, la kacini ni ke pakai hello ke pakai ang dulu jadi, pakai lanlak dulu kalau bangsa tors kan, non a tors ta ban englo, ban englo mamor cutang lo. Empu mukrang patuak klamalong. Itu APHLC itu Suri munit Kachetong lo. Lapen ke aning arong pik atimanong MP election bangke APHLC itu Ameipi. Atima jokta adet ki virji akhai ke kacepi virji aphan ke jokta aning dokde jokta nitum karbi inglong rat dum anta chelang petpen ekhai lapen elong ri kache raiya phansi non labangso
electoral battle labang so aron vote ki pi aron abang ke nitum che dan vek po kadu vitum ta lapen ke APHLC phan se pi high vek po pinia amei long bang Throk ner don Throk kebra ner kep atum BJP pen Congress pen dak nang join dun lo pini APHLC lo Pini Armu kuan bakit to sa? Pini 6,000 so 7,000 bagdo pini cheto Nangli kuan learning thepon pini la anar mu chetong pen nangli kuan vote pen si iPhone ji peni haji thela. pugen ni tum kado ke 7 lakhs ke mati di 7 lakhs pen ni tum 5 lakhs ke long ji kusi chini lo Six